Khayāshi kapaiya STNBA wui Executive Secretary. Khayāshi kapaiya kahomawui colleagues bing, langmeida churches ngateingateidawui kahomabing, langmeida aja Jubilee hili hi rāngarummida khalei leikashiya yorlabing, iwui ani ngarābing, iwui ava kharar, ava katui, langmeida iwui ngasotnaobing, iwui achon ngarā, kala i katuiva ngarā, nathum saikorali aja Ngarumphung Baptist Church STNBA wui zingkum 60 kakashung nitrei khamayon hili Varewui sokhami chi shānkhuilākra da ithumna ringkaphā, khamathān, ningyāng khaung kala seihā eina mayon ngarumsa da rāzangkahai nathum saikorali, i Horngamla Singshap kala iwui co-host Miss Shimreichon Jajo, inina ringkaphā salām khami eina ngasoda welcome sādalei. Aja yangtālaga ina nganui kachāng ina rimeikapta azak thuikathei pastor la rāngarummidalei, athumli azak kathei langmeida yorlabingli azak yangtālaga ningaila mathāna da ngalā mathālāklāk eina theidai. Chieina ningyāng unglāka kala ringphālāka kaji hi iwui shong eina hāngngaidalei. Ina Bible pam akha pāshoka. Okathuila kala chiwui alungli pemting eina khalei saikora Prohowuina. Apuk apakva kala chiwui alungli pemda khalei athum chila, kacha hi yireitungli ana sākakahai kala kongtungli lingkakahaina. Amen. Arui ngazinwui zatda kaji service order hi ina kashaina chitheika. Ngarumphung Baptist Church, STNBA, Diamond Jubilee 60 years celebration, 29 February 2024. Theme, Khristana Thotchanwui Prohona. Preacher, Reverend Dr. Daniel Kashung, Executive Secretary, STNBA. Moderators, Miss Horngamla Singshap, Miss Shimreichon Jajo. Evening worship service, choir seat hi local church choir na khuimidalei. Masot laali, Khokharum laa number 460 sāngarumra. Invocation, Reverend Ramme Rungsung, Pastor, Unghon Baptist Church. Introduction kala presentation, local pastor na khuirāmira. Scripture reading, Mr. Ngashanngam Zimik, Pastor, TBC, Litan Sareikhong. Special number hi khani leidalei, khare sāda local church choir na sāmira, kakhanili kitchen party wui eina nganāngarumra. Chiwui mathangli preacher na awui atam khuimira. Preacher wui topic na, Khristana Thotchanwui Prohona. Khangachang laali, Khokharum laa number 450. Benediction, Reverend Kazipmi Ningshen, Pastor, Riha Baptist Church. Hi arui ngazin zatda kaji service order na. Arui aruina masot laali Khokharum laa number 460 chi khayākashi eina nganingkalaga sāngarumsa. Kala invocation prayer hi Reverend Ramme Rungsung, Pastor, Unghon Baptist Church ana sāmiranu. sāsa. Ithumli kasā Akhava Varivara, Proho nali ningkashi kala masot midalei. Nana kharin leichaolaga sākā kahaiya, phāshokmi kahaiya Ngarumphung Baptist Church hi Varivara nana haophokmihailaga, khararnaobingli Proho nana thānrāmida, saklāk eina chotlāk eina haophok sālala, reisang ngasakta, chungsang ngasakta, athei mathei ngasakta, aja zingkum 60 kashung haira da thot hili atam hitharan okthuida khaleiya nanaongarābingna Varivara Diamond Jubilee mayonda lei. Hikathā ringphā matailāk kahaiya Jubilee hi khamayon samkaphang, khipāna kapailāk eina makhuiranu, samphangngailāklala, zangngailāklala, Proho mikumo ithum khalatta masākhuirarmana. Nana mayāmida, khararnao akha sāda, yaronnao akha sāda, kala naoshinao akha sāda, ithum avāvawui mirin hi, hiyākha ringkaphā Diamond Jubilee hi hithāda samphang khangasakwui vang, Proho nali ningkashi masot khamina. Aja Ngarumphung Baptist Church na Diamond Jubilee khamayon hili, Proho nawui pao khamathā hākashok eina ngashida, kala program hili ithum nali masot khami, ningkashi khami eina ngasoda, Varivara, thuikahaiya atamli nana sāmikahai saikorala phaningkhuilaga, nali ningshi katheiya nanaongarā avāva sākhavai ithumli khangachonmilu. Matailāk eina aja atam hitharan, Jubilee samkaphang atam hitharan, okthuida khaleiya ithumwui ngachaili kathāna sāngasakda khalei athumbinglila, kala shimkhur kachivali avāva sāngasakda khaleibinglila, Proho yaron ngalā sāda, tekmateilāk eina ringphā lingyālāk eina okthuida khaleibinglila, shokrāda khalei naongarābing saikoralila, Prohowui ngakhai khangkahai sokhami chi khairormilu. Varivara nana somida hiyākha samphang kahai, tekmatei kahai saikora mikumowui mik eina kala ithumwui ning eina shānkhuida khalei hili langmeikharda, rārāda khaleiya mirin zingkum atamwui lungli, Prohowui sokhamiwui lungli, mathākhameiya, chuikhameiya, hakkhameiya, kashungkhameiya ram kala nawui naongarābing, nawui church sākhavai kasomirolu. Arui ngayā ithum Jubilee samkaphang hi eina ngasoda, nali masotmida khaleila nana kakhuimilu. Ithumwui ningkashila Proho nana kakhuimilu. Ithum saikorali nana mayāmida, nawui rao, ithumwui khayāshi khangayi Executive Secretary li shichinlaga, nawui pao khamathā khuirākhavai ngarānhaira, nawui raowui tungli manglāwui pangshap ngarumsangmida, rāngarumda khaleiya ithum saikorawui vang sokhami atam khangasāngasakmilu. Hāshokmikhavai ithumna hoda mathān thupthup eina mayāmida, rāzangmi kahaiya ithumwui leikashiya khayāshi kapaiya Reverend Doctor Daniel Kashung, Executive Secretary, STNB, kala ithum church wui Jubilee hi atamla rot khamarat atam ngasāhaoda ithumna teomeikha da mayonsei da, ithumwui Riha Sub Center kala ithum hili ngarumsak akha leidalei, Litan, Mapithel, Yangngaipokpi Area Churches Fellowship da ngarumsak akha leidalei. Hila churches tharāda khanina, STNBA wui church shini, TBC shongwui eina. phangāda malaolāk eina ithum mayonda khalei. Atang hāngkahaidala Riha Sub Center la churches 12 leida khalei. Hithāda hāngkahaida ithum hi lumlaolāk eina ithum leida ngarumda khaleiya. Hiwui teomeikha kathānabingli ngahotlaga, kala ithumwui Khaorui Churches Fellowship da ayui association wui Tangkhul Church kha leida lei. Ina Khaoruiwui hi kathā khala jilaga Southern Baptist Association li leida khaleiya Tangkhul Churches mati phangā leida lei. Ina athum hi Tangkhulwui kazip kachungkhalila mangarumrarmana, aja ithumwui Jubilee li athum mission akha sāda ili joda seihā sāsangmihaoda athumli langhotsei da hāngda khaleiya Riha Sub Center wui kahomabing, Leimiak Churches Fellowship wui kahomabing, Southern Baptist Association wui alungli leida khaleiya Tangkhul Church wui pastor bing, hotkahaibing saikorana ringphālāk eina ungngarummida lei. Teomeikha akhama ngathor matailāk kahaiya ithumwui atam chilila rāngarumkhavai pao mirāserda lei. Ithum saikorana seihā sākhami eina ngayurda ngasoda pam hili rāzangkhami vang Ngarumphung Baptist Church member saikorawui mathun sāda kahom akha sāda nathum saikorali, ithumli moreiwui eina ngatangmida huikhamiya Proho Jishu Khristawui mingli salam sāda lei. Nathumna rāngarummida, nathum saikorana seihā sāngarummi, sāmida, sokhami masoilākla samkaphanga Jubilee ngasāra kaji hi nathum saikorali salam hāngchiphunda lei. Hithāda sāda, ithumwui atamli rāzangda khalei katongkhana katotlāk eina theida leira, katotlāk kahaina. Atamla ngaraksakdala makhuirā, kasāng khangarān rālaga, ithumwui chungkhameiya church hi hithāda arrival thang kakatot hi kachungkhala thei. Kaikhava church nava ngaraksaksa eina kasingla lei. Aja ithum hi, ithumwui masākhui katheiya, mangarānkhui katheila khaleira kha, ayāwui arrival sālaga angathor tailāk kahai khuila Diamond Jubilee mayonhaoda, ithumwui ngalang kazār kakatot chi nathumna rātheida khaleina. Ningshiya thālala nathumna phungrumkhami chiwui vang. Aja ngashun service la teohuilapai kha thālala ithum teohuimeidala, tongkhana sokhami samphangda khangarum atam sāsa kaji hāngngai. Kapibing hili pisangki kaji vang pet kachungkha leiphi. Mapila hanung haora da rāzang kahaiya binglila kateohuimeihaoda ngasāmkhavai ithumna petla ngarānmida lei. Tongkha akhamawui service mapung phāmeikhavai ngarānkahai chili thālāk kahai arrangement ning sālala ithum phungrumkhavai sāsa kajina hongai. Ningshilāk haira. Ara hi ithumwui pānglan kateo sāmingaida khaleina. Jubilee kajina pānglan kasā hi teomei teomeikha sālala atam kakhuihaoda, ina chu masāranglakha introduction hi rimeida khuikāsa. Rimeida ithumwui legacy akhayāshi khangayiya Reverend Doctor Daniel Kasung, ajawui Jishuna thotchanwui Prohona, Jesus the Lord of History kaji hili ana khani sāda khailaga topic mamimana, ana ithumli matuimira. Ringphāya, ojāna rākhami yang tunga ningit, onna kha ningkāmilaga, hili shokmi thāsa, ringphāra, katongna pāng kaphemisa. Pāngla shoksunglāk chilo. Ta rāshungpai khandala ngan hi va rākashungla teo yangngaimira katong. Ya, va, Church Jubilee na. Jubilee na kateokha khangarān sākahai thai. Kasik atam sāhaida kachonla khanila tamballa tangtang vaipai. Rimeida, ishi Riha Sub Center wui rāzangkahaiya pastor bing katonga khanganingkāmi kila. Riha Sub Center wui pastor bing rāzangkahaibing katonga khanganingkāmi kila. Chungkha rāzanghaira, tharāda khanila akhama rāzangluira. Katongana pāng kapemi. Ningshihaira. Kapami. Rāka. Ani khan list wui increase rāhaora. Hili yaohaora. Chieina, ithumwui pastors bing kachieina, ara Riha Sub Center nganingkāhaira, kakhaneli, ithumwui Lemyak church tharāda khaniwui, na zang Sub Center la nganingkāhaira, Riha arui Lemyak chila nganingkāluira, ishi chili khangkachang leihaomo. Le arui Lemyakwui pastor bing katonga khanganingkāmi kila, ara shongli yangsangsa katongana pāngla khangkaphemiruno. Avavu einava aming hānglaga mahāngrarthura, chieina Sadar Baptist Association shongwui eina rāda khalei ithumwui Tangkhul Church, Baptist Churches khaleida lei, teomeikha rāda lei, akhama kachungkha rāra da hāngda lei, chieina huna khanganingkāmi kila. Khaniva rāhaira. Rāhaira. Ara Sub Center hina hina kachi maningla chong. Ithumwui, arui ngayā rāzangkahai hāngda khaleiya, Riha Sub Center shongwui eina, kala Lemyak shongwui eina, Khaorui Churches Fellowship wui eina, pastor li ngayurkharābing, Women Youth Society wui, kala driver bingwui, katonga rāda khaleibing chi Youth Society wui hāngda khalei katongana a sing nganingkā kila. Eish, kachungkha rā, kachungkha rā, kachungkha rā, ringphāna, ningshihaira pammilu. Chieina, ithumwui yola hi, 66 maningakha, shini ina mistake masā chiya leikahaina. Chieina, yolabing katonga singda nganingkāmi kila yangsi cho, akhama rāzangnika. Ningshihaira, ningshihaira. Ithumwui Jubilee wui tailāk kahaiya service arui kala ngathor kuphao kaji. Ngachin shong chi yolawui program na. Yo, mathālāk eina semlaga khuikā kaji program na. Yolabing vang seihā sāki kaji atamla leida lei. Chivang rānhaisāsa. Ara pānglan kasā hi, avavu hānglaga mangarānpaithuda, pastor katongkha chi khanganingkāmilu, ishi Jubilee committee bingna. Committee bingna pānglan akha sāngaida lei. Chieina hi shong kapamranu, mangāli pā katongkha hi pastors. Pastor kaja, athangwui former pastor bing ngathormira. Former pastor bing pā, manganinglala phai kha hāngda khalei pastor bing chong, khanganingkāsila. Anda ngathormiya. Anda ngathor former pastor li zangda lei. La nganingkāsālu pastor bing chi, mataihaila chi. Ai, ayaowa hina, preinaola ka, thāda. Hi, ithum avavu eina rākhuinganao shi chi huina horda chong. Aina. Ojā Absalom. Ojā Absalom. Ai, ba, nganingkā. Hai, hai. Ojā Absalom va nganingkāmilu. Reverend Mathotmi va former pastor li singra. Pastor bing paihairala. Pastors. Pastor mayam ko, Reverend Projensu yaorabane, katongana, si pastor bingli mihaiva. Ara, hi atam mazangvai song. Yolabingwui akhama pen eina sāmira. Aja makharābingla akhama ngathormiluira. Peikhavai sāra. Iramnao katonla peikhavai sāra. Lokahaina teolāk sālala miserkhavai song. Chieina ara, hāngda khaleiyabing, deacon bing ayur rāda khalei ranu, women executive ranu, CY executive ranu, gari sirei singmida khalei ranu, arui invitees bing katonga nganingkāmilu. Laga samphang maman, pam maman, samphang maman, pam maman, khanaoli katongna pa. Atam mazangphai cho. Katonga nganingkāmilu cho, yaoki jine. Prize yaoki jine, sāman yaoki jine. Jubilee rākazangwui phungungphai, tete nao Jubilee committee na rānhaida lei. Thāda silo, thāda lo. Samkaphangbing, pammanlu, pammamanlu, samphang kahaibing. Ayarwui eina rāzangkahai katonga nganingkāmilu. Kachi. Pastor Somingam. Nganingkāngasak atamila. Samkaphangwui manlu. Ayarwui eina rākazang katonga samphangki jina, yola mazangla. Yolawui akhama sinā sā sāmihaida lei. Ningshihaira. Aja marākazangbing akhama ngathor kharābinglila mira. Yolabinglila mira. Kachungkha leida lei, iramla katonga ngarinphai sāra. Kha atam hi shiwamhaida. Iramli leida khaleibing nathum ungthuiserkahai ithum ngayarnaora kaji ningli phaningda leisāpai kha, atam leikha iramnaolila miserki kaji. Akhama ngathorwui einava arui samphangranlaga, mingailāk hailaga, makhamilaga zangda leikha, makhui zangda leikha, akhama ngathor miluira. Akhama ngathor nathumla samphangra. Laga akhama ngathorwui einava Jubilee Planning Committee wui, Jubilee Committee wui Chairman athum thānlaga yaohaora. Aruiva ina introduction chakmai kaji theisāhaoda chi thanthan ina phonda khuikahaosa da. Kharābing chili kateoteokha pānglan kasāna hi nathum, aman kashung otla maningmana, kha thāda hi phaningung khavaina teomeikha thākhamina. Kala hili, arui, Lisa, ishi awungali asak theingai chi, machitheipaira khala ngahānra. Iram awungali introduce sāngai kaji. Church hi, hello. Rumphung Baptist Church hi awungabing ithumva permanent na maningmana kha, ithumwui, rā, ithum alungli makhuikarang na. Ta. Maichangser kahaina. Youth wui chairman, secretary, chieina women chair. Ai, akhamala miluira. Kachungkha taida lei. Ta, tālaga masamkaphang khaleila, pāng kha khāngmilu cho. Masamphang theina theidala hāngmilu. Thāla peram lemna, akhamala yaoluira. Oh, yo, yo. Achi. Hai, hai, hai. Ani kando. Mira, mira, mira. Rumphung ning kateowa church maningmana mi re. Akhamala samphanghaila masamphangna ningkala miluiki jin. Ringphāya. Au, na ninglo. Ithum hi, cho. Akang saklo. Ithum hi, arui, at present li awunga sāda khaleiya, Shangrei Zajo. Ana awunga sāda khalei, na hunna khayā arui ngali azak ithei, khayā kashila chithei, kaja awui, ana ngakmungda khaleiya, awunga sāda khaleiwui. Azing chili church hi, sā ningshiya kaji hi, azak katheina ngasoda ali, kachon akhamang ngavaimingai sine. Ningshihaira sā. Ina mingailuilala iwui power hili tanghaira. Ena, akhamawui einava Jubilee Committee na mathang mathang sāda miluira. Ithum makhanang ngasei katonga samphangkhavai sāsa, ningshilāk haira. Ningshihaira local pastor li, ara ina mamang hili marānganingluila, scripture reading, Ojā Ngashanngam Zimik, TBC Litan Sareikhong ana awui atam chi rākhuimiranu. Vare tui pāngarumsa. Philippinao kapi kasang 2, tuizā 10 eina 11. Philippians chapter 2, verses 10 and 11. Chieina, kazingramlila, okathuilila, akapuk apakalila, manglā kapaiya saikorana, Jishuwui mingli khayāshida, khuktilakha khorumra. Kaja, Avāva Varivarali tekmatei khavai, yur saikorana, Jishu Khrista hi Prohona da hāngphatra. Saikorali Varena somiranu. Ningshihaira. Ara special number li khare sāda kitchen party na atam khuimiranu, kakhane sāda local church choir na atam khuimiranu, chi kakup ngashida preacher Reverend Doctor Daniel Kashung, Executive Secretary STNBA, ana awui atam chi khuimiranu. Kāda leilakha ina akha hāngngauke. Ithumwui laa hi khikhala kayāngli tātungsāya, chieina ithumna kongkhuilaga sāke kajina. Kha nathumna sā kasā eina ngasoda nganāmilu. Khuibingli ngahānki kajina. Kachida pheokhamiwui pao huimida sokhami, Proho chili ningshida ithum sochikazang. Ningshire kitchen party li. Aruiva hili athangwui presentation chili chithākahai kateokha zanghaokida chiwui presentation chi arui khuikākhavai sāsa. Presentation khuikākhavai atam midalei. Athang mingailakha chithākahai khani chi pānglan moteo sāngai, chi ithumwui former pastor sākasā Ojā Luyo, awui apreiva athang ithumwui flag khangakapa Ojā Luyo, ashā apreivalila church na teokha pānglan akha sāngaidalei, chieina shungrālaga pastor wui pāngwui eina kharā khuilu. Ojā Luyo, former pastor Ojā Luyo apreiva marādalei mala? Rādalei kha hunakha yaruinala zatthaingaidalei re. Kakhane eina hila former pastor Reverend Z.K. Mathotmeiwui apreiva, anala rādalei kha ivākha rāmilu. Ma aja chitheingaida kasāne, akhamava presentation kahakli nani mazangluimara. Aja hina zanghaora. Yaruina aja yangngaida, aja kachithei kasāne, ningshilāira. Ningshire presentation hour khuimi kahai chiwui vang. Aruiva local church choir na masot laa chi phonda pulpit hymn sāda sāmiranu, kala chi kakup eina ngasida aja Jubilee wui matuimi Reverend Dr. Daniel Kashung, Executive Secretary, STNBA, ana atam chi khuimihaoranu. Ngarumphung Baptist Church wui Jubilee, Diamond Jubilee li rāzangkahaiya ithum saikorali Jubilee hi ringphārumsa. Iwui khayāshi khangayi local pastor Ojā Samuel, Reverend Samuel, active sālāka. Awuili unique sālāk kahaiya character akha zanga. Jubilee sāra, nana speaker sāmilu, i mayai. Speaker kayākha rākhala, namangra. Topic kayākhala, khanira. Ana ili theme khami atamli hi hāngping kahaina. Another ina chili theishing kakhui akhana, ojāwui ara hi makatheibingva kathā kahai khala da phaningra. Iva theibing mathālāk eina theida ngasorāhao, ngayurrāhao, chieina iva ali leishilāka. Ngasola ngasongailāka, khararchanla sāngailāka. Iwui wukkakhanang atamli, ali khararchan sākha paisor eina iwui problem la solution mikashapva. Thāda awuili shapshi tuiliva light-hearted person, light-hearted pastor akhana da shānkhuiya. Ojā ningshiya, nawui atamli Jubilee ajana kakhane samphangda khaleina i. Chiwui vang, homiluishit kajiwui vang ningshiya. Area hiwui khongnai pastor bing katongala rāzangda lei. Nathum saikoralila iwui khayākashi ringkaphā phongshokda lei. Ishiwui awunga ningshiya, ram hiwui awunga hangvabing, kala yorlabing ningshiya, nathumwui kachichāwui ramna da leishilāk eina hanungda khaleina. Shimkhurli khararchan sākhuilu. Ava avā, apā ngarā, amei ngarāli Jubilee atamli khararchan sākhuilu. Laga ringphālāk eina nawui khalei pam chili hanvāluishitlu. Hili rāzang kahaiya khararnao kachungkha athang ithum silent eina khayākashi phongshok haira. Jubilee hi zangngailāk eina makazang khalei haira. Athumwui shimkhur saikoralila chingri kahai tāshungmiranu, kala athumwui manglāla chingri ngasāmranu. Ithum saikorava kharing eina Jubilee hi samkaphangna. Thākha ithumva ringphāngaiya. Manakhavai topic maningthu, ringphākhavai topic maningthuda arui ngayāva manangailala kakhangmila. I serious sālāk eina biblical argument va masāmara, kha mikahaiya topic Jishu Khrista hi kachichāna iwui thotchanwui Prohona da theishingkhuilaga hanungngasakngai. Jishu Khrista hi iwui shimkhurwui thotchanwui Prohona da hanungngasakngai. Jishu Khrista hi ram hiwui awungaliva ram hi mayonkhavai chipamhaira. Kha awungawui Proho chiva Jishu Khristana. Hi theishingkhuingasakngai. Choir member bing, nathum saikorala, nawui akhon khamathā, nawui manglāwui mathuk khangai, ningai leisākha, nawui thotchanli Jishu Khrista mazangakha, nawui akhon khamathā chi arem masāra. Chiwui vang eina, ajawui Jubilee hi, Jishu Khrista hi ithumwui mirinwui thotchan hiwui Proho lāka kaji hi ithum makashā maningmana, theihaira, shāhaira kha renew sāra. Area chi ithum ina guide sāga, ithum katonga chi arui ngayāwui eina haophoklaga akhama ngathor vāshungda topic hiwui alungli ithum machuk ngarumra. Kala kachichāwui wuklungli shitkasang chi kha mimilu. Jubilee khamayon hi mayon phāphā machipai. Church akhana Jubilee mayonra jiakha, kasāngkha seihā sālaga, He Varivara, ram ngalei hili pamrumlala, church li mangarum kharara mi zangho. Christian wui acham makashi mi zangho. Church wui ayarli kachungkha zatda leikho. Shānglala Proho nali makathei miyur kachungkha zangho. Themlala Varivara nali pheinai sālaga zatda khalei mi zangho. Athum saikoralila Jubilee hili rāngarum ngasakmilu. Sinā lupāla samphang ngasakmilu. Rākazanga Jubilee li rāngarum kahaiya mi saikorali manglāwui khamathuk chi samphang ngasakmilu kaji hi church wui seihā dala. Church wui seihāna. Chieina Jubilee hiva Israelnaobingva Jubilee rāshunghaira jiakha, ithumwui presentation chiva ringphāya, mi ngarokpaiya, chi okathuiwui mai. Mamiakha nashi Jubilee li khikha mamila hanunghaosi jiakha pastor mai aruihonva Jubilee li jo mi kaphuki jina. Khalei leikha tokhuishokla presentation la ya pastor na kahāng chi. Akha masamphang sera jihaola ja. Mira. Jubilee is a time of giving. Mibinglila ringkaphā chi, manglāwui ringkaphā chi mingai rereo, mikashok tākam eina, ithumwui Jubilee wui ningphaningva khikhala jiakha, ringphārumsa, sāshairumsa, lumlaorumsa, o Jubilee wui laa sārumsa. Other than that, Israelnaobingva Jubilee wui talu khonghaiakha chāratai jida. Maram lei kajina. Jubilee sāhaira jiakha kachamnaobingva chāratāhaola. Iwui ramna, iwui ngaleina da possession maleimana, Israelwui thotliva. Yartāmi kahaiya kaichāwui ram chi mayorzāpaimana. Mayorzāpaimana. Chi chamnahaoda, sinā lupā vāthaoda yorhaisālala, chi naoda runluishitki kajina. A ngatangkhuiki kajina. Awui chinaongarābingna ngatangkhuipai. Kha mangatangmithura jiakha zingkum 50 ngāli leiman chi runluishit kajina. Lokahaipa chinala Jubilee atamli hānmihaora. Iva chang chi khararchan chi machukvālaga iwuili thāda decision chilākda leira kaji chiva kahāngla hāngsaklāka. Kha history kahāngmana. Kha ina Jubilee li ringphāmeithui kajiya khikhala jiakha liberation. Liberation, i hipa hi church kachivali adopt sāngasakngai. Liberation kajiwui kakhalatta ningkhān khangasak. Nali kachikathā pangshap akhana nali narkahai. Having stubborn habits. Machihorar kaji, iwui stubborn habit jiakha addict sākahai. Cham sāda chamli addict sākahai. Kaikhava mei kachili addict sākahai. Ngarumphungliva koa theikashai tarākha maleimana da shai. Mamashung sāni. Koa thei maningla talap. Talap chili addict sākahai. Laga talap china ili kazā ngasakda khalei. Tobacco products hi Machihorarla ili habit chi, chiho chihongai kaji. Kha doctor nava, na chi machihoakha, surely na cancer kazāra. Kathālala, phazā khuihaiakha, pan dukan li nganinghai, nganinghai. Stubborn habit. Mei kaji kachiho kachot yang. Zamkhor chihoki kaji kachot. Mei kaji zamkhor chi haisālu. Sor katheiya mi, i masorluimara. Hi chang habit ko, habit. Ina pao sālaga, pao kasāakha, kateokha masorsangakha mili mahāng. Hāng, thāda hāngphalungki kaji. Teokha sorkhangai mila lei. Thāda sorkhalei lo nali khipāna khamra. Sorngai sor. Kha, ara nawuili chiwui habit chi leihaoda. Prei gaharwui relationship naniwui, chiwui lungli, achiwui Jubilee hili rārot haira hi. Jubilee hiliva khi sāra khala kajina. Nani, nashiwui shimkhurwui thotchan chi, chiwui Jubilee chili, ini prei gahar ngacheihaira kaji nika. Or chi maningakha nanaomayarana hanunglaga nanaongalāvana ava avāli seihā sārumsa da hāngkhuilaga shimkhur khangachei kharā. Jubilee atamli narkahaiya phatopli zangda khalei kajiwui kakhalatta, atam chiwuiliva khali kasibingli phatopli kasang chi sālu hāngthei. Kha, aruiva ithum phatopli khipākha maleimana. Phatopli pamda khaleibing hiva khipākhala jiakha, okathuiwui sinā lupāna pangshap sāthuikahai. Pheisā kaphāli, corruption li, phatopli zangkahai. Vareshi akha sāda ili narkahai kachikathā pangshap akhana, chipeewui pangshap china. Ara phatop hiwui eina i kathāda liberate sāra khala, liberation message. I hi machuksangngai jiko. Ina chang biblical message chi arui ngayā pung 10 matuilala, khipākha mangacheimara, ina, I know it. Nathum khipākha kankhanā chi makhuimara kha, Jubilee hili, Jishu Khrista hi iwui shimkhurwui thotchan sāngasakra. Khiwui vang khala jiakha 1960s li, Ngarumphung church haokaphok atamli, Khrista zanglaga, Khrista hina shimphung sālaga haophok kahaina. Therefore, church reikasang hi Khrista zanglaga reisang khangasakna. Church wui furniture donate sākahai hi Khristana zangmida donate sākhangasakna. Sinā lupā ramnaobingli, thingphung luivat kasāli, lei kasāli, katam kashili, kayākha reisangda leikhala, it is because of Jesus. Jishu Khristawui sokhami manga eina ram ngalei hi reisang, reisang khangasakna. Therefore, Jubilee hina phaningungda khalei pava, Jesus is the Lord of Ngarumphung's history. Ngarumphung Baptist Church wui thotchanli Jishu Khrista hi Prohona. Proho kajiwui kakhalatta, ili khamunga khavā. Ina shimkhur munga, ina ram hi munga, ina church hi munga, i hi akhavā sāi ko okathuili, kha ili khamunga akhavā khalei, the Lord of my life. Iwui mirinli, ili khamunga mi leiya. Katamnaobing, matric thāda khaleibing, class 12 thāda khaleibing, athumlila hānglu. Aya ina Rihawui ishi triennial lila ina message hi illustration akha hāngkahaina. 12th fail. 12th fail kaji hi IPS, Indian Police Service, IPS samkaphanga mi akhana awui real story hāngkahaina. Jishu mazangla lairik katam, Jishu zanglaga lairik katam. Jishu mazangla pass sākhangai. Kala Jishu zanglaga pass sākhangai. Vikrantna khangareo film chi, ali IPS real life story na. Nawui documents li class 10 li first division samphanga. 12 li third division samphanga. Khiwui vang khala? Na hānglu da Vikrantli khangahānna. Ashi chairman board round sālaga ali interview sāda khaleina. Ana ngahānkaka chi, iramliva first division samkaphang chi note sālaga pass kasāna. Iramliva third division samkaphang chi athumva note makasāmina da chi. Ana hāngda khaleiva i note masāmada third division samkaphangna. Note sāsāsi chi i first division samphangki jina. 1980s li Ukhrulli. Iwui hi introduction phukho iya. Moi. Ukhrulli. Ava avāna chang naongarābingli pass sākhavai window li chang note phunglaga, porikha window chili, chipi thāda yangzatda khalei. Ava avāna, anaowui porikha chili note supply sāda khalei. I chi kathei chi ho, i Ukhrulli iwui school, KTL, chili Auxilium da haokaphok atamlina. Ya, i matheimana, ili chang, khanangna kachang chi ko. Iwuili thāda spine, hili chang, tingda, yo, ishi Tangkhul ngalei hithāda. Ishiwui future va hili kuphaira. Nation akha shimān ngasakra jiakha note sāngasaklu jida. Generation akha shimānkahai jida. Yes. Aruiva kateo teova haophok haira. I chi mavākha, matric thāda khaleibingli, 10, 12 thāda khaleibingli, iwui salam hāngmilu. Kachichāwui kathei eina third division lala pass sāranu, first division note sālaga pass kasā makannamana da kha unghāngmilu. Porikha chi Jishu zanglaga, ning kathar eina nawui kathem chi kapikhuilaga pass sāranu kaji hi kahāngmilu. Jishu Khrista hi okathuili rahika. Gospel chi pālu. Ali John the Baptist na rahikmiya. Jordan kongli. Matakhak kahaiya akha rāshoka. Kazingramli akhon akha shāya. Hi iwui khalum manaomayara kho. Ina ali ningyāng unglāka da hāng kho. Jishu Khrista baptize sāi kaji hi Jewish historian awui, Josephus hoda Jewish wui historian pana authentic sāi, hi mashunga kaji hi proof mikahai kho. Roman historian awui aming Tacitus hoda ana 116 Christian era wui atamli anala history kakapili Jishu Khrista hi Jordan kongli rahika. A hi Varivarāwui naomayarana kaji hi kapi kho. Kathembingna Jishuna krush li thimiya, ringluiya kaji hi Vareshina semkakhui maninglākmana kaji chi kapi kho. Commentary pālu, chungkhala pālu, chiwui maramli Jishu Khrista hi thiya, ringa, a hi awui khararchan hi Mashunga kaji hi, kathem, thāda kachikathā Vareshina semkakhui maningmana. It is a true fact. Kachangkhat rāshok kahaiya khararchanna kaji hi dispute sākhavai maleimana. Dispute jiakha bichar sākhavai maleimana. Argument sākhavaila maleimana. Kala research sālaga hi nguilapai, nguilapaiya kajiwui research sākhavaila chaka maleimana. Church wui thotchan, shitkasangabingli khi hāngkhala jiakha, Jishu Khristava ringshok kahai thili, "Be thou faithful unto death." Hey, Jishu Khrista hi ringshok kahai kho, ringluihaira kho, kazingli kāhaira kho, chiwui vang eina Jishu Khristali shitkasangabing, be faithful. Ningtonglāk eina nawui shitkasang chi, ningtonglāk eina Jishu Khristali shitsanglu. Chiwui eina haophoklaga, aja rāshungda, aja rāshungda, Vareshi kachungkha hi rarsang mamanda lei. Zingkum shānda lei ishi, zingkum 50 kāhaira, 60 kāhaira, 70 kāhaira, chiwui Jubilee la mayonpamda khaleina. Revelation 2:10 chili hāngda khalei, "Be thou faithful unto death." Mathi kathi vāshungchaoda na Jishuli ningtonglāk eina khuisanglaga ringlu. Should we? Ithum makhui, can we? Ithum makhuishapra? Peter did. Paul did. Peter va khuisanghao. Paul la khuisanghao. Kha reilāk eina, the first night, Jishu Khristali bichar sālaga, hibing hi kaji atam chili Peter la yamkhavai sākho. Peter yamkhavai sāi. Jishuli kasāngkha zingkum 3 chi ngasotrā kahaina. Thālala, Jishu maringshokranglaga eina tangdava Peter li awui shitkasang chi, faithfulness chi doubt sāi. Thomas la doubt sāi. Thomas la nimonga. Jishu Khristana rālu, iwui khamā hi singlaga yanglu kaji eina, mayāhaira, my Lord. Iwui Proho da kahāng chi Thomas kho. Disciples ran away. Awui sākhangathabing kashikhava yamhaowa. But resurrection wui thili, athum hi, they realized, oh, Jishu hi kachangkhat ringshok kahaiya Vare china, Proho china. Stephen chi first Vareshi martyr si di chang, khamashungwui vang thikhami hi a shoka. New Testament church li Stephen hi phaolāka, khararchan chi sārai. Ithumwui atamlila, kachungkha Jishu Khristawui vang eina, kharing eina mei thotda kahai, mei eina ruida kahai, kapthat kahai, sāthat kahai, kachot kachāng phung kahai, athum chi, Jishu Khrista hi iwui huikhamiya phalunga. Achon thangchang, achakum, Meiteinao akha, Meiteinao akha shi awui aming chi i mangahānkhuithura. Aya chang ina khararchan kasāli, kashāli, hānga. Meeting chi rāka kaji eina, vākaora da zatda leilaga na Jishu Khristali shitkasanga mila ji ma. Na vāra jiakha nali sāthatra chieina sāthat khalailu. Iva Jishuli, i mathiranglaga eina tangda, iya machihorarmara kajiwui vang eina Manipurlila shokhaira da, chithāda khamashungwui vang thikahaiya, thimi kashapa mi zanghaira da hānga. Psalm number 116:15 chili reminds us, Varivara hiva shitkasang chi wuklungli leihaira jihaiakhava, ili, iwui shitkasang hi Varivarana ili thangkachida watchful eyes. I baptize sāthang honwui eina, i church li active member sāphok kahaiwui eina, iwui aming hi kharinga lairikli iwui aming leihaokida, ili Varivarana thangkachida ili with his loving, jiko shepshi tili mathālā ya, loving, leishilāk eina, watchful care of God's eyes. Varivarawui leikashi leishilāk eina ili thangkachida yangchingda lei. Ngashunla ngayāla. Varena ili control sālaga iwui mirin hi semda lei. Atazang vāshungda straight to the point. Vātangkhavai kachihānwui alungli kachihān leingasakta, okthui ngasakta lei. Chi khiwuivang khala jiakha, hiko hi, iva pheisā leithang honmang pangshap lei jiko mikumova. Iwui lui kachungkha lei, sinā lupā kachungkha chi khalei atam chili pangshap khalei ko, mikumova. Kha chibing chi shimānthang hon iwui pangshap shimān jiko, ishi ngarā chi nathum mamayāngai. Ya, okathuili iwui pangshap china, i sinā lupā singda leilaga, i hi pangshap khaleina, kha chi shimānhaiakha okathui hili iwui pangshap maleiluimana. Iwui mirin chi Varivarana control sālaga, ili control sāya. Cho, kakhaneli, ili ringngasaka, sustains. Ringvā khangasak. Ngathor kachida thuiyang, i ringkasā hi Varivarana ringkhangasakna. Tangkhamangli iwui ngasotnao kachungkha i chithāda kathei samphang ko. I thāda phaningakha chang, kaikhava experience masārangra. Iva experience akha sāi. Ili otsak room akha ngathor shok ina telephone sākaji eina, awui telephone chi ring mazat, mazat, mazat. Sālui, sālui chieina mi akhana rāsingkhuilaga, singkakhuipa chila mobile akhava chi thihaira kaji makathei. Khonghaida singkalaga kathāhao, aruila mathuiram khiwuivang khala chieina, ava kapiwui eina thihairasai. Ili chi, yo, ava thihaira da kahāng chi, cold spine. Pasang makui nemana, yo, Varivara chang. Ila thangkha thira. Ipreiva inila leishiri ngasopamda lei, thangkha mathangkha ana ripai, ina ripai. Ngasotnaobing, ringda khalei aja pastor ithum katonga hi, Jubilee li rāzangda khalei ithum katonga hi thangkha mathangkhava thira. Ara ringda khalei hi, nana nawui pangshap eina kharingnei jiakha, you are wrong. Kha nali Jishu Khristana ili ringkhangasakna, ili ana control sālaga sustain sākhangasakna, khaksui khangasakna. He owns me. I hi iwui maningmana. Iva tharzari haira iwui phasā hi. Khamakhao shaiphāphā mangphāphālaga kazā ngasaklaga thakta thira chi i inda. This is my responsibility. Na sari tharzari eina sanglaga kazat chi mina kahaowa mathāya. Chithāda zatngaiakha phāya. Nana makhaotoda eina zatra jilala nawui ningno, O Vareshibing. Jubilee rākazanga, ithum saikora arui ngayā, nawui thotchān chili, Khristali kali khi jagali hosangra khala, akhashi jaga miyanglu cho. He owns you. Khristana nali own kasāna, nana ali own kasā maningmana. Therefore, Khristawui nawui wuklung katheiyana, bichar sāki kaji chi ana. For he alone is my Savior. Ili kānmiki kaji, i thihailaga i phasā hiva okathuili kānhaora, kha kazingramli katang makhavai vāki kaji chi, arui ina sāda khalei hiwui sāman, hiwui bichar leiya. Hiwui sāman leiya. Hiwui bichar leiya. Chi Prohona control sāya. He judges all things, ana bichar sāda khaleina. He was the king of Israel. Israelwui awunga sāsāya. And he is still the king of ours. Aruila, a chi ithumwui, the whole world, okathui katong hi Varivarāwui pangshapna mungda khaleina. Without him, nothing was made. A mazangla okathuili shokda khalei katong hi, a mazangla sākahai akhala maleimana. A mazangla ringvā khangasak, sustain sākhangasak chi maleimana. Because ithumli awui pangshapna create sākahaina. Thākha mortal phasā okathui hili kasāngkha mortal being jiakha thikapaiya phasā. Iwuili mathikapaiya manglāwui pangshap akha Varivarāna ili napmihaida lei. Ili ngarummida lei kaji hi. I, this is the guiding power. Predestined, preordained consummation. Preordained sākahaiya akatangawui, akatangawui, akupkasangwui, mirinwui, just vākatanga chiwui atui chi khikhala jiakha, i hi Varena kasemna. Chieina iwui mirin hi Vareli ngasoda ringra. Arui ngayāla, Christ is the head of this church. Church wui akui chiva Prohona. Westminster wui Confession of Faith chili ina quote sā jiko, chapter 3 wui article 1 li hithāda kapihaiya. God, from all eternity, haokaphokwui eina Varivarā hina did, by the most wise and holy counsel of his own will, freely and unchangeably ordain whatsoever come to pass. Sākahai katonga hi Varivarāna phārada semkahaibing chi, very good. Hila phāya. Phākhavai da ithumwui vang semserhaiya da atung chili kapihaida lei. Chiwui azing chili chapter 5 wui article 1 li hithāda continue sāya. God, the great creator of all things, katonga hiwui kasā khavā hina doth uphold. Hithāda control sālaga khaleina, uphold sālaga khaleina, direction mida khaleina, vālu, sālu, matuilu kaji hi ithumna poakha, kapo chiwui athishurda ithumli direction mida khaleina, dispose, orders, chithāhaolu da order khami chila, ana khamina, and govern all creatures. Okathuiwui sāyur katonga hila ana mungda khaleina. Action otsak katonga hi ana mungda khaleina. And all things, otsak katonga, and everything from greatest to the least. Hakmeithui kaji eina teomeithui kaji vāshungda, Proho china awui wisdom, awui thangmet, Prohowui wisdom, awui power, awui justice, justice jiakha mashun makhui chili, khamashung chili hāngra machang. Chi, awui goodness, awui khamathā china, awui mercy, mercy jiakha lukhamashan china control sālaga, I believe. I hiwui declaration hili i mayāya, i mashunga da, he is the sovereign control of the history of human being. Mikumo ithumwui thotchan hi ana control sākharāna. That is why, chiwui vang eina we can have confidence in God. Chiwui vang eina Proholi ithumwui shitkasang hi mikashapna. Even in times of terror jida. Khangachee atamlila ithum confident leikhangasakna. Even in time of kula kashi kashok atamlila, zat katanglila, naongarābingna ngakaishida shimkhur yaoyang eina ringsālala, khangathum akali shitkasanga ava china, shitkasanga avā china, kazingramli yangkālaga, Proholi, in times of troubles, hikathā trouble kashok atam chili chihānkashapna. Hi khipākhala jiakha, it is God's Son, Jesus Christ. Hi Jishu Khristana, ana ithumli semkhuilaga control kasāna, ithum saikorali, including Ngarumphung Baptist Church, aja nashiwui pioneer bing, former pastor bing, former ava avābing, chikhurli aming kapiserda leira, thuikahaibing, katonga chi zanglakha, awungabingla zang, hangvabingla zang, deacon bingla zang, church worker bingla zang, ram hiwui khamungabing, kashurabing, saikora hi Jishu Khristana control sākharāna kaji hi arui ngayā ithum confirm sāphalungra. The Lord, Proho Jishu Khristana ram hi mungkharāna kajiwui thotchan chi kapiphalungra. Chithākha shimkhur kachivalila arui ngayā mamalaiakha, na ngalang mazarnakha, naongarābingli ngasopamda khaleibinga, naongarāli hokhuilaga seihā sālu. Jubilee ngayā, haokaphok ngayā, akhama Jubilee, main Jubilee va akhama rāra, arui ngayāva seihā kasā atam khuikāsa. Ngarumphung shimkhur kachivali seihā kasā arui ngayāva ayā masāsākha achiva sāhaosa. Akhama masāmara chichila, chiva nashiwui ningranu. Kha arui ngayāva shimkhur kachivali seihā sāngasakngaiya. Proho, ishiwui shimkhurwui thotchanli na zanglaga ringvāngasakmilu. Ringrāhaira, aruila ringvāngasakmilu. Akhama Jubilee hili, ishi shimkhurlila nawui sokhami chi share chi samphangngasakmilu. Iwui naongarābinglila tāshungmilu. Lairik porikha sāda khaleibinglila somiranu. Lei sāda sākatheibing, lei sātheimeiranu. Proholi shitkasanga mibing, nana okathuiwui leingafali kazat tharan, nali khipākhala da mina theiyonkahai masāranu. Na hi, hipa hiya Jishu Khristawui amayuk sāda, atsak sāda zatdalei kaji chi Jubilee hiwui eina foundation sāngasaksa. Akhama ithum continue sāsa. Akhama hiwui topic hi final ithum decision khuirumsa. Arui ngayāva shimkhur katonga worship khuingasakngaiya. Worship khuisa. Khami rāzangda leiakha nashi shimkhur, yorlabing zangda leiakha nathumwui shimkhur kapam pam chili fellowship arui ngayā seihā kasā khuikāmiserlu, laga Jishu Khrista hi Ngarumphungwui thotchan hiwui Prohona, ishi shimkhurwuila thotchan hiwui Prohona kaji hi arui ngayā ithum accept sāsa, akhama ithum concluding message chi latluida shāngarumluishitsa, Varena somiranu. Kachungmilo. Iwui shong eina akha chithāhai leida khalei vang einana. Aja ithumna ringphālāk eina sokhamiya Diamond Jubilee mayonda khalei, Ngarumphung Baptist Church wui Diamond Jubilee hiwui committee wui chairman ana thānlaga ringphālāk eina sāda khalei hi, ali achap machithei akha main Jubilee maringphāki kaji lei. Chieina azangliya, arui ali pānglan masālala achap hi chitheingaida lei, a hi Charles Jajo. Ana khaningkānmira. Kong re ka no, ne, ne. Ni, ana committee bingli thānlaga Jubilee aja hi mayonda khalei avang eina ngarāntheilāk kahai ojā akhana, Ukhrul District wui sericulture wui cashier sākasāna. Kha iniwui maram alei. Ini hi achak khamathai competition sāhai sāhai chi. Ajala souvenir li iwui amu mathāmei, iwui amu mathāmei, da so, ngahān kaje machitheingaina jidalei. Machithei matam sāpaimada kachitheina, ini hi mashitlāk eina, kala ishi committee hi ringphālāk eina na thānlaga mayonda khalei Jubilee ani chitheingaina da atam hun ngapai khuida khaleina. Akhama presentation run khikha run ana katong misāraowui i mazangluimara. Ana khuingailala ala awui khanzai khuilaga khuira. Ena katong hi sitmeida kachitheina ringphālāka. Ningshire aja ngazinwui preacher, Reverend Doctor Daniel Kashung, ojāwui mirin kala ojāwui shimkhurwui tunglila Varewui makhavāt sokhami chi mataimeida tāshungmiranu kaji hi hāngngaiye. Ojāwui ministry Varena machutmida mangā vākhamei, malingkhamei ministry chi ngasāranu kaji hila hāngchiphunngaidalei. Ara ithumna ngazinwui worship service hi kupsangkhavai closing hymn li Khokharumla number 450 hi khayākashi eina ngakarthuida sāngarumsa. Kala khangachang benediction hi Reverend Kazipmi Ningshen, Pastor, Riha Baptist Church na khuirāmiranu. Ithumli ngayurmiching kajiya Kasā Akhava Varivara, Ngarumphung Baptist Church li zingkum 60 Varivara nana ngayurrāmida khalei thotchan phaningvāda, phaningungda, Proho nawui sokhami saikora chi shānkhuida, aja zimiksho Varivara zingkum 60 nana ngayurrākhami chiwui ringkaphā nikrei mayonda khalei hili, Proho nawui ningyāng khaung ngasāngasakmilāklu kaji hi seihā kasāna. Ram hili, church hili, pheichon tākahaiya naongalāva ngarābing pam ngateiteida zathaisālala, aja church hili Varivara nali rāda rāmasotmirumda khalei, kala Varivara church na masotkhamiwui lungli, khongnaiwui yaokahomabing, ngasotnaobing, church wui khararnao kachungkhali hoda Varivara, church wui ringkaphā phanit mayonda nali masotmida khalei hi, nawui ming teimatei khavai, nawui ningyāng ungkhavai ngasāngasakmilu. Kala Varivara church li nawui mataikhamei sokhami samphangngasakmilu. Ithum saikorali leili thāda nikrei samkaphangwui sokhami chi ngarai kachā tāshungmilu. Arui ngachin Varivara, nawui raoli shichinda, ithum saikorali Varivara, Khristana thotchanwui Prohona da sākhi sāmida khalei, ithum saikorawui mirinli Varivara thuikahai ithumwui thotchan hiwui lungli Varivara nana somikahai, nana ngayurmikahai, Prohona na thotchanwui Proho lāka kaji ithum saikorana machap yangda lei. Proho ithum saikorali somilu. Arui ngazinwui khokharum masot khami hi vāhaokida ara apam hiwui eina shoka. Avāvawui leikashi, anaomayarawui lumashan khami, Manglā Katharawui ngayur khami chi ithum saikorali leimichinglu da, Jishuna ming singda seihā sāda kapona. Amen.